Babaan iti negosyo center ti may sa awagas ti gobyerno tapno makatulong kadag iti babasit a negosyante iti may sa lugar. Iti Tuba Benguet maipanakkel ti nagbalin awagas ti negosyo center sa Jai arason iti panagbalinda best performing iti layak ti panagnegosyo. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Manipod iti 78 ang negosyo center iti Rehiyon Cordillera. Nabigbig ti Tuba Negosyo Center at top 1 best performing negosyo center iti intero a rehiyon para iti taon 2024. Sigon iti DTI, full support ti ipapaay ti Tuba LGU iti negosyo center ken tinagbali na partisipasyon ti negosyo center iti nagdudumang aktibidad isut gapuna a nagtap daytoy. Patunayan yon ng negosyo center Tuba. Doon kami nagpapasalamat sa pamunuan at sa the whole official dam of the Tuba LGU kasi full support talaga sila. Naka-involve ang negosyo center Tuba sa lahat ng mga activities ng LGU. Naipaima ti Plaque of Award idila ang Enero 5 nga indalwa ni Tuba Mayor Clarita Salongan. Very active. Every time may training. Every time another naman na may training. Palaging nagpa-training sa Sir Grayson from DTI. And of course, yung mga members, especially yung mga members ng livelihood, marami sila. Farmers, they join the training. Nung after the training, they do it actually yung ng pagpaprocess ng yung products of Tuba. That is purely product of Tuba yung pinrasis nila. May sa kadagiti ipampanakkel iti Tuba Negosyo Center a produkto ket dagiti kape, kan jams nga ipatpatulod dapay iti balasiw taaw. Dito sa negosyo center, tuloy-tuloy po yung aming services, no? Isa yung sa product development ng mga produkto ng ating mga MSMEs. So matutulungan po namin diyan yung katulad po ng kanilang packaging and labeling. Ita-atawan, agtultuloy dagiti programa ken trainings para kadagiti MSMEs tapno mas ad-adda a maamuan ken mabigbig dagiti produkto iti munisipyo. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.